Akhirnya cuy, setelah sekian purnama, gue bisa dapat kesempatan untuk megang keyboard Fantech lagi. Emang terakhir kali gue megang keyboard Fantech itu kalau nggak salah pas gue megang Fantech Max Fit 87 kalau nggak salah ya. Dan waktu itu emang keyboardnya tuh kayak agak meh gitu. Tapi sejak itu Fantech pick up the pace lagi dengan produk-produk mechanical keyboardnya. Dan sekarang akhirnya mereka datang dengan keyboard yang sebenarnya nggak baru-baru banget ya. Tapi gue demen banget sama keyboard ini karena selain layoutnya yang menurut gue adalah salah satu layout favorit gue, dia juga punya double mounting style cuy. Penasaran sama keyboardnya? Sama gue cuy. Jadi nggak perlu banyak cincong, ayo kita bahas bareng-bareng. Halo semuanya, ketemu lagi sama gue Tommy. Dan sekarang yang lagi gue pegang ini adalah keyboard dari Fantech, yaitu Fantech Max Fit 70. Sedikit background terhadap lini Max Fit-nya Fantech. Gue juga udah pernah review Max Fit pertama mereka, yaitu Max Fit 67, terus Max Fit 87. Sama waktu itu gue sempat pegang VX5 Pro juga, yang mana basically ya Max Fit 61. Nah memang sebelum si Max Fit 70 ini tuh ada Max Fit 81 ya. Cuman gue nggak sempet pegang karena ya gue nggak ada duit buat belinya dan nggak dikasih juga. Jadi kesannya kayak ngelompat gitu ya, kayak dari 87 terus tiba-tiba langsung ke 70, yang mana padahal harusnya ada si 81 dulu. Tapi nggak apa-apa, karena si Max Fit 70 ini tuh datang dengan premis yang gue suka banget. Selain dia itu double mounting system yang mana biasanya cuma ada di custom keyboard doang, layoutnya tuh gue suka banget karena ini adalah layout favorit kedua gue setelah layout TKL. Nah tapi sebelum kita masuk lebih dalam ke pembahasan keyboardnya, gue pengen bahas soal paket pembeliannya dulu. Jadi untuk yang ada di boxnya pastinya bakal ada unit keyboardnya, dapat case foam secara terpisah, terus kalian juga bakal dapat 2 box tambahan yang masing-masing isinya ada aksesoris untuk keyboardnya kayak kabel Type-C, switch dan keycap puller, dan baut-baut yang nanti bakal gue bahas lebih lanjut. Dan box yang satu lagi isinya extra keycaps. Selain itu pastinya kalian bakal dapat user manual dan juga kartu garansi. Jadi seperti yang gue bilang tadi, Max Fit 70 ini adalah mechanical keyboard dengan layout 65% yang agak beda karena dia taruh media dan navigational keys-nya agak jauh di sebelah kanan, seolah-olah mirip sama TKL. Tapi tetap kok masih dengan konsep 65%-nya yang nggak ada F-row dan jumlah keys-nya yang cuma 70 keys. Dia juga punya banyak varian warna ya. Kalau nggak salah ada 4 varian dan yang gue pegang di sini adalah varian London Tour dengan colorway putih merah biru dongker gitu, yang mana kalau dilihat-lihat mirip sama colorway-nya Taihao Royal Navy. Untuk switch-nya di sini juga ada 2 varian. Bisa pakai switch bawaan yellow untuk linear dan brown untuk yang tactile. Yang mana dua-duanya tuh switch buatan Fantech sendiri yang namanya Max Fit Switches. Secara looks gue bisa bilang kalau Fantech Max Fit 70 ini tuh adalah salah satu keyboard lokal yang paling enak dipandang. Bodinya pakai bahan ABS yang mana top case-nya itu translucent gitu yang bikin RGB-nya ngejreng-jreng makjreng. Cuman di sini gue kurang serk sama lighting RGB-nya yang cuma satu arah aja, alias kalau dimatiin RGB-nya dia akan mati semua dan gak nyisa sama sekali. Disclaimer, gue itu bukan orang yang suka banget RGB dan bukan juga orang yang kayak benci banget sama RGB. Jadi menurut gue mungkin dengan body yang udah translucent kayak gini, mungkin keyboard ini masih bisa dikomplimen lagi kalau misalnya RGB-nya tuh ada yang cuma side glow-nya aja gitu. Di bagian bawah keyboardnya ada flip up fit dual level yang bikin keyboard ini punya 3 varian typing angle yang bisa nyesuaiin sama preferensi ngetik kalian. Ada rubber fit juga yang keset banget dan ada tempat dedicated untuk dongle yang ada tutupnya cuy. Mantep banget sih. Keycapsnya dia pakai cherry profile PBT double shot yang legendingnya udah bagus, konsisten, dan overall enak dilihat. Jadi kalaupun emang mau dimodif-modif, keycapsnya adalah salah satu bagian yang kayaknya udah nggak perlu diganti-ganti lagi karena ya udah bagus dari bawaannya. Paling ada satu hal yang nggak biasa dari layout keyboardnya, yang mana ada di bottom row-nya. Mungkin kalau tombol-tombol Alt Fn Ctrl di sebelah kanan spasi dengan ukuran 1U udah biasa ya di keyboard-keyboard compact lain, tapi di sini Alt kirinya juga ikut-ikutan jadi 1U cuy buat kompromiin layout compactnya. Jadi mungkin ya harus agak dibiasain dulu sih secara pemakaian. Di atas arrow keys-nya juga ada knob kecil yang menurut gua adalah knob terenak yang pernah gua coba ya. Tactility-nya tuh dapet banget dan gak kendor. Dan di sebelah knobnya juga ada switch on off untuk koneksi wireless keyboardnya. Ngomongin soal koneksi, keyboard ini bisa dipakai secara 3 mode connection, yang artinya dia itu bisa pakai wire Type-C, bisa juga pakai Bluetooth untuk wirelessnya, dan juga bisa pakai dongle untuk wirelessnya lagi. Ya pokoknya intinya lengkap lah ya untuk koneksinya. PCB-nya juga udah hot swap universal 5 pin ya, jadi udah nggak perlu khawatir soal compatibility sama switch-switch baru zaman now. Dan untuk stabilizers-nya juga udah factory loop yang menurut gua cukup bagus dan konsisten di setiap tombolnya sih. Oke, jadi so far keyboard ini dari luar tuh kelihatannya emang kayak hampir sempurna gitu ya. Tapi kalau untuk jeroannya kira-kira gimana? Untuk case-nya dia kepisah jadi 2, ada top case yang translucent dan bottom case yang warnanya solid. Case-nya bisa dipisah pakai pry tool alias diselip-selipin gitu untuk membuka bagian dalam keyboardnya. Paling ya agak hati-hati aja sih pas ngebukanya karena untuk modul knobnya ternyata terpisah dan ada ribbonnya gitu.
Nah, bisa dilihat di sini kalau ternyata bagian dalam keyboardnya tuh nggak terlalu dipenuhin sama foam. Paling yang kelihatan cuma plate foamnya aja yang terbuat dari EVA foam, sama ada IXPE sheet juga di atas PCB-nya buat kasih efek suara yang lebih poppy ke keyboardnya. Untuk PCB-nya, selain ada modul terpisah untuk knobnya, ada juga daughter board ya untuk USB portnya untuk komplement mounting style dari keyboard ini. Dan yes, posisinya ada di tengah keyboard. Untuk plate-nya terbuat dari polikarbonat dan udah ada flex cut-nya buat kasih typing feel yang lebih bouncy. Tapi mungkin kurang kerasa bouncy kalau masih dipakai sama plate foam-nya sih. Untuk mounting style dari keyboard ini secara bawaan dia itu traditional gasket mount yang pakai poron strips gitu. Tapi Fantech juga kasih opsi untuk dijadiin top mount juga sih keyboardnya. Dan di sini kedua mounting style sama-sama real dan no gimmick ya. Jadi kalian tinggal pilih aja dari kedua mounting style itu yang mana yang lebih cocok sama preferensi kalian. Tapi secara teori, kalau misal kalian emang pengen typing feel yang lebih firm, itu kalian bisa pakai yang top mount. Dan kalau misalnya kalian pengen typing feel yang lebih soft, itu kalian bisa pakai yang gasket mount. Terakhir, di bottom case-nya juga ada baterai yang ditempel gitu untuk koneksi wireless dari keyboardnya. Oke, jadi setelah lihat dalaman dari keyboard ini, menurut gue ada beberapa tweaks yang gue pribadi akan lakukan untuk maksimalin potensi dari keyboardnya. Yang pertama, kalau mau pakai keyboardnya dengan konfigurasi gasket mount, gue akan nggak pakai case foam dan basically pakai keyboardnya kayak bawaan aja. Perihal pakai plate foam apa enggak, kalau mau yang extra bouncy mungkin bisa nggak pakai plate foam, tapi karena gue lebih suka yang agak soft aja gitu ya, jadi gue akan tetap pakai plate foamnya. Nah, kalau mau pakai keyboardnya dengan konfigurasi top mount, gue akan pakai case foamnya, tapi nggak akan pakai plate foam. Case foamnya ini akan ngebantu di akustik keyboardnya, dan supaya walaupun top mountnya bisa tetap soft, nggak pakai plate foam biar flex cut dari plate-nya itu bisa berfungsi. Ya paling kurang lebih itu sih. Sisanya menurut gue keyboard ini tuh overall udah bagus banget. Nggak perlu diapa-apain lagi, secara typing feel udah enak, dan secara suara juga udah lumayan bagus. Tapi memang untuk suaranya itu pasti bisa kita tweak sendiri dengan preferensi masing-masing untuk dapetin suara yang kita pengen. Dan di sini gue bakal kasih kalian 3 varian sound test. Jadi yang pertama itu adalah keyboard bawaan stok yang masih pakai gasket mount. Terus yang kedua itu akan keyboard stok tapi pakai top mount. Dan yang ketiga itu akan pakai konfigurasi gue pribadi. Oke, jadi untuk harga dari Fantech Max Fit 70 ini ada di 1.099.000. Dan kebetulan dia itu flat ya untuk semua variannya. Jadi basically dengan harga 1,1 juta itu kalian udah bisa dapat keyboard pre-built yang bener-bener sebenarnya udah kayak nggak perlu diapa-apain lagi sih. Belum lagi besok ya, karena video ini diupload di tanggal 10 November, artinya besok tanggal 11 yang artinya bakal ada campaign 11.11. Dan harusnya sih ya di campaign 11.11 itu tuh si keyboard Max Fit 70 ini bakalan kena diskon juga. Jadi buat kalian yang tertarik untuk beli si Max Fit 70 ini terutama di campaign 11.11, bisa cek link yang udah gue taruh di deskripsi di bawah. Menurut gue pribadi, Fantech Max Fit 70 ini adalah keyboard yang hampir sempurna. Mungkin ada beberapa hal yang bisa dikomentarin soal keyboard ini ya, kayak misalnya di bagian bawah keyboardnya masih ada dummy bekas moldingan on-off switch yang ditambel, sama foam yang dipakai tuh masih pakai bahan EVA, yang harusnya sih mungkin kalau pakai poron bisa jauh lebih mantap. Tapi selain itu, gue suka banget sama keyboard ini secara layout, feel, compatibility, portability, dan overall penggunaan sih. Good job Fantech.
Oke, jadi itu aja untuk review singkat gue terhadap Phanteks Max Fit 70. Semoga video ini bermanfaat buat kalian, dan jangan lupa linknya ada di deskripsi di bawah. Kalau misalnya kalian suka videonya, silahkan like dan kasih tau ke teman-teman kalian. Dan kalau misalnya kalian gak suka videonya, silahkan kasih tau ke gue. Jangan lupa untuk subscribe, karena abis ini gue bakalan review Phanteks Helios 2 Pro, mouse lokal pertama dengan dongle 4K cuy. Dan jangan lupa untuk follow semua sosial media gue yang udah gue taruh di deskripsi di bawah. Itu aja untuk videonya. Sekali lagi thank you banget yang udah nonton dari awal sampai akhir. It's been your boy Tommy, and as always, peace out. Ini keyboard mantep sih.